Check, check, check. Check. Check, check. Check, check. Ale, dam hia? Tua man ngaisak lai lawm. I vekpi in ah dingto ziaiziai dih ni ei. Mangpau a ci ding maw? Jesu thokik ci ding maw? Hi ci ziau ni maw? Ken he has risen hong ci ding in ah, no pen he has risen indeed ci ding maw? Thokik takpi hi a cihna, ken pen thokik hi. Tua ciangin no pen thokik takpi hi a cihna maw? Hong ci ding. He has risen indeed maw? He has risen. He has risen. He has risen. Khut beng a Topa in phat siasia ni, halleluiah. Thawhkikna thupha le thawhkikna nopsakna, thawhkikna hoihna khempeuh i vekpi in ah Topa in ngahsak ngiat ta hen. Tuni in ah lungdam mahmah in ah, hih ci bangin ah hun pha i ngah nading suak lai un la maw? Hun pha i ngah pen lungdam mahmah in ah, leitungah ni thupi tampi takte om lakah ni thupi mahmah, ni thupi penpente khat ahi Easter Sunday ci-in ah Jesu i thawhkikna i muak theih, tua hun i zat theih pen lungdam mahmah in ah, i kipahna, i lungdamna lian mahmah hi ci-in ah kong pulak nuam a, tua hun pha hong pia Jesu Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Tuni lungdam e le na na tu kik liau, liau le maw? In ah, ci mah bangin ah, tuni pen hun pha Topa in hong pia ngiat in ah, i kipat a kipan in ah lasaknate nuam a, chairman pa zong na sia sa mahmah veng aw, aman hong khah khia kiaukiau thei in ah na sia peuhmah hi. Topa in sathau hong nilhsak semsem ngiat ta hen. Tua ciangin ah, tuni a diakdiak in ah, Sunday school te zong siamsa ing, hong pattahsak siate, siamahte maw. Sunday school ten bel amau teacher a cih pen amau ei pau a khiat uh ciangin siamah dan ahi ve teacher pen maw. Tua ciangin tunung a volunteer ci ni maw, a nguk, siate a huh ding, siamahte a huh ding in ah, i khangnote pawlkhat kipia in ah, tua lakah pasal pawlkhat kihel e maw, khaipute pawl. Ahih ciangin amau pen ka siamah khaipu ci a maw. Amau pen teacher a cih dan a lo dan hi tuak ahi ve. Ahi zongin ah, i Topa hoih in ah, i naupangte, i tate hong pattahsak, a sia siamahte zongin ah, i hiah Sunday school sang naupangte zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah hih lai mun san ah hong kikhawmte zongin ah, online pan a zong hong en hon khat om ahi ve, kalsial ah maw. Online pan a hong ente, tua ciangin ah live a hong ente zong pawlkhat om in ah, live lo ci ni maw, i record khit ciang a, a na khonung et et zong hon khat, a za a sim, a tul a sim om den ahi ve. Tua ciang a hih lai mun san ah i kikhop theih zong om ding, i kikhop theih loh ciangin ah zong online pan a ki-en thei, nasia taka phatna biakpiakna kipia thei ahih manin ah, a diakdiak in ah siate sung panin ah online live tavuan hong laksak ahi Sia Khup ahi zongin ah, online hong hihsak sanggampa Thawn Mungte le online hong van khempeuh khutbetna tawh muak ngeingai dih ni, lungdam ko ngeingai dih ni. Topa in hong zasak semsem ta hen. Khai le Lai Siangtho hih teng i lai mun san ah a kingah leh project hong bawlsak un la maw, hong thusak un la, Lai Siangtho simna nei dih hi hang. Lai Siangtho hong project sak le uh cin maw. Om lo maw? Aw, kingah lo ci, phamawh kei, ken hong sim ziau ning maw. Lai Siangtho mun li khawng hong sim ning in ah, hoihtakin ah na na ngaihsak le uh cin. Naupangte zong hoihtakin ah ahi zahzah in ah na ngai le uh cin. Tuni Topa in ei i nek khop ciangciang kei a kipanin ah a kha an hong vak ngiat ding hi. Halleluiah. Naupangte zong hong vak ding hi. Lai Siangtho mun li khawng hong simsuk ning in ah, tua teng pen deihtakin ah na na ngaihsak un maw. Johan a lian 11 a neu 25 hong sim masa ning. Johan a lian 11 a neu 25. Keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi a sih hangin a nungta ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho mun nihna, Thessalonica masa a lian 4 a neu 14. Eite in Jesu si-a thokik zo hi ci-in i um hi. Tua ahih ciangin ama sungah a ihmu khinsate Pasian in Jesu tawh hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tua kong simte pen ZIV pan hi in ah, ZIV pan in ah khat hong sim lai ning in ah, ZIV in ah Mangmuhna i cih pen amau kilakna ci in ah, Mangmuhna lian 14 a neu 13 ena maw, a masa lam ka cihna hi. Hong sim ning. Tua ciangin vantung panin khat in, gelh in, tua kipan Topa sunga site thupha ngah ahi hi, a ci. Kha in, hih hi a sepnate un amaute zui ding ahih manin amau nasep gimna pan a tawlnga ta ding uh hi, a cih ka za hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sim a tawpna, hih Lai Siangtho mun pen Tedim version pan ci ni maw? Hih i Lai Siangtho a tampite i let Lai Siangtho panin ah kong lak hi in ah, Rom a lian 6 a neu 4, Rom a lian 6 a neu 4 hong sim ning. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui i kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a sikhawm i hi hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna tomno khat kong nei ding hi. Topa, nangma kammalte gen dingin ah kilawm kei si ung e maw? Ahi zongin ah kilawm le kilawm loh thu hi lo in ah nangman hong phal in ah, keimah mah ahi zongin ah hih lai mun san ah hong kikhawmna tate, online panin ah hong kikhawmna tate zong na Lai Siangtho kammalte, na thute hong zasak dingin ah nong kong ko hi. Na deihte bek hong pulaksak inla, na deihte bek hong zasak ta in. Vantung mite hih lai mun san ah security hong ding unla, hong nawngkaisak thei, hong kiho suausuausak thei, phone a khoihkhoihsak thei, hong nawngkaisak thei tuamtuamte khempeuh na dal ta un, thu kong pia hi. Tunin Topa, hih na kammalte sathau hong nilhsak ngiat lai ta in. Jesu na min tawh thu in kong ki-ap uh hi. Khut beng a Topa pia ziahziah ni. Halleluiah. Halleluiah. Tuni pen thawhkik ni hi. Thawhkik ni mah bangin ah i mai zong tai in ah, tena ka cih mah bangin ah, leitungah ni manpha, ni hoih tampi tak om mah leh tuni sangin ah a hoih zaw khat beek zong om lo hi. Bang hang? Ei hong gum, ei hong tanpa, hong gumpa, hong bawlpa Jesu Pasian sihna pan a thawhkik ni hi. Topa min khut beng a tawh deihtakin phat ziahziah lai ding hi hang. Tuni lai mun san ah bang a diakdiakin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian i hihna ci ni, Pasian i hihna. Tua gen nuam masa lo hi hang. Theological term ci-in ah, Lai Siangtho siamte i kammal danin ah lo le hang, Pasian i attribute ci ni, ama i hihna gen lo, i gen nop hi masa lo. Tua ciangin ah zong tuni pen thawhkik ni ahi hangin ah, thawhkik ni ama thu liauliau, thawhkik ni liauliau gen nuam lo hi hang. We don't want to talk about the resurrection by itself. Ahih kei leh for its sake, for its own per se. Jesu i thawhkikna cih ahi lo, thawhkikna limlim pen bulphuh nuam lo lo hi hang tuni. Bang hangin tua ci ka hiam cih leh, thupi mah, a thupi lo hi lo, thupi mah. Khatvei cianga Jesu sihna le kivuina le thawhkikna ci dana i gen zong thupi inah, a iang sihna tawhte ahi zonginah thawhkikna pen i limgen luat cianga bang dana i limgen i hiam cihleh, gentehna Buddhist te i Pasian cih khawng, Muslim te i Pasian cih khawng tawh i kigen kak cianga ko Pasian pen, no Pasian tua cinah ko Pasian pen thokik hi cia a thawhkikna pen limgen hi ve. A iang tuninah tua gen i gen nop lo, i gen nop hi nai lo hi. Tuninah bang gen nuam i hiam cihleh, tua thawhkikna kua thokik a cih a kua, who has risen, who is risen, who a cih kua thokik hiam a cih pen gen nuam hi hang. Topa min tang ta hen. Khut i beng ziazia lai sin dia guai. Topa kammal ngahsa inah a ciah kik dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Hoih tak na na ngai leu cin Topa nong hopih ngiat ding hi ei, thawhkikna letsong maw. Jesu i thawhkikna letsong Topa nong pia ngiat ding hi ei. Bang hangah dena ci ka hiam cih leh, sihna pen thupi mah. Mi khempeuh in ah sihna bangci ding hi a, sihna pen kipelh thei lo. Mi khempeuh a si. Lai Siangtho tungah te zong si. Hih lai mun sante ah zong mi khempeuh si ding. Upa zong si ding. Siate zong si ding. Naupangte zong a si ding ahi ve. Tua pen sihna pen Lai Siangtho sungah zong tua si hi, tua si cih pen tampi tak om ahi ve. Tua ciang sihna ama i subject liauliau a gen nuam lo hi hang. Tua ciang kivuina zong tua ama i subject liauliau kivuina pen tua danin gen nuam lo hi hang. Bang hang hiam cih leh a kivui tam mahmah hi ve Lai Siangtho sungah. Tua ciangin ah bang hiam cih leh thawhkikna zong thawhkikna bekbek, thawhkikna lian bek, tua pen gen nuam lo hi hang. Bang hang? Lai Siangtho sungah a thokik i theih bak bangzah khawng a pha tam maw? Khat a ci teng khut hong lam sin uh a, Lai Siangtho sungah thokik hi cih a limlim i na khat i phawk khat, Lai Siangtho sungah mi khat thokik hi cih na muh leh khat teng hong lam vua leh na khut uh. Khat maw? Tua ciang nih thokik ei a ci teng nih. Mi nih thokik ei tawm penpen. Thum bek thokik ei a ci teng thum. Li thokik ei ci teng, thei lo a ci teng hong lam vua leh. Khut lam nuam lo teng khut hong lam vua leh ci ding a lai kei deuh ven maw. Lai Siangtho i et ciangin ah maw, thawhkikna pen Jesu bek thokik hi zenzen lo hi ei. Na ciapteh nop leh zong gen ning in ah, iang na na ngai ziau leu cin. Kumpite Masa lian 1 a neu 17na sung sim le hang. Zarephath a kici tua meigongnu i ta thokiksak ahi ve, kua in? Elijah in ah. Tua ciangin ah Kumpite Nihna a lian 4 sung sim le hang, Elijah i tabeh ci ni maw, a nautangpa Elisha. Elisha in ah mi khat thokiksak leuleu ahi ve. Kua hi a? Shunem numeinu i a ta thokiksak leuleu ahi ve. Lai Siangtho sungah maw. Tua cianga Lai Siangtho Thak i et cianga Luka lian 7na sungah a thokik khat om leuleu ahi ve. Tua cianga Lai Siangtho i sim leuleu cianga Jesu hong thawhkik cianga maw, Mate lian 27 sung sim le hang, Jesu hong thawhna tawh kituaka mi tampi tak sihna pan tho hi ci ahi ve. I subject hi nai lo ahi maw tua? I subject hi nai lo. Thawhkikna pen Jesu bek thokik hi a kici nuam, a ci nuam lo hi ve tunah. Lai Siangtho sungah thawhkikna pen tam lo mahmah. Tua cianga Sawltak a lian 9na khawng i sim ciangin ah Peter in ah mi khat na thokiksak ahi ve. Tabitha a kici pen thokiksak ahi ve. Tua cianga Paulu in ah kua thokiksak leuleu hi a, Paulu in a thawhkiksak. Eutychus a kici Paulu pen hun zang in ah, hun a zat leh khuazan gawp, amah zong a sengkah, Sia Suan Khup cih dan leh kamnam gawp ai tam maw. Kamnam gawp in ah deihtaka a gengen, a gengen leh zan kim dong hun zang kha dan hi tuak ve Paulu zong. Pa Zion Khup tawngte pawl ai tam maw thei kha. Zan kim dong hun zang in ah, a tua paritate a na dim kei dan hi tuak in ah, khat pen a khum a koih teng hiam khat dan na na sang om kha in ah, tua pan a thu ngai lua kisa, amah zong lusuk kha ci ahi ve. Na lusuk khak level maw, hih pa bang din ahi ve. Tua pa pen than nihna tung pan a kiasuk in ah, sibup si dan hi tuak ahi ve. Tua pen Paulu in ah thu ngetsak in ah thokiksak mawk ahi ve. Tua cianga a tawpna penpen ah tuni thawhkik ni i gen. Marku lian 16na Jesu zong thokik ahi ve. Tua cianga thawhkikna pen deihtaka thubulphuh kei a thawhkikna pen i lim gen luat cianga thawhkikna kua thokik hiam cih pen kigen kha lo e. Tua ciang kua thokik hiam cih pen nak gen nuam hi ve tuni. Halleluiah. Thawhkikna liauliau bek kigen ciangin ah, dena Lai Siangtho mun tampi takte ah mi zong thokik ve e. Kibang bel kibang sam kei maw. A hiang thawhkikna bek i gen cianga tua pen a kua thokik hiam cih pen i gen ding thupi sa zaw kai ve. Topa min hang tang ta hen. Tua thawhkikna, who has risen is so important than the resurrection by itself. Kua thokik hiam cih pen a thupi ahi ve. Thawhkikna cih pen a thupi hi masa lo in ah, kua thokik hiam? Amen. Amen. Khut i veng sin dia. Deihtakin a na na ngai lai vo. Ken zong deihtak a hong gen ding kai ve. Pasian in ah a kammalte tawh hong ciahsak ngiat ding hi ei tuni pen. Thawhkikna letsong Topa in hong pia ding hi. Halleluiah. I upate, i siate i zongin ah a kuamah peuh Topa in thawhkikna letsong ama kammal teng zasak nuam hi. Kei zong kong genna dungzui a ken zong tha a la lai maw. Tua ciah tuni bang gen nuam hiam cih leh, sihna, sihna, amah sihna bek zong a gen nuam hi lo. Kivuina cih zong a gen nuam hi lo. Thawhkikna cih maimai khawng zong a gen nuam hi lo. A iang tuni in ah bang gen nuam hiam cih leh, kua thokik hiam? Halleluiah. Elijah in zong mi a thokiksak ve leh. Paul uh biltate in zong mi thokiksak e. Ahi zongah tuni thawhkikna nasiataka i bawl pen kua thokik hiam cih leh Jesu i Pa Pasian thokik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ve thupi, tua hi ve thupi. Kua thokik cih pen thupi ahi ve. Tua pen deihtakin ah i gen nop bulpi hi. Tua manin ah hih thawhkikna kua thokik hiam cih khit ciangin ah bang gen nuam lai hiam cih leh, tua thawhkikna in ah bang sem thei hiam? Bang hong sepsak hiam? Dena i Lai Siangtho simnate ah mi li, mi nga, mi guk bang thokik ahi ve. A iang amau i thawhkikna pen bang sem, bang hih? What is that for? Bang ding ahi a? Bang ding ahi a? Amau ading bek ahi ve, amau ading bek ci mai ni. Pasian minthan nading le amau ading bek ahi ve. Amau nuntakna a ngahkik nading bek. A iang Jesu hong thawhkik ciangin ah kua ading hong thokik hiam cih leh, kei ading, nang ading hong thokik hi zen ahi ve. Halleluiah. A kilamdan nai thei hia? Hua lamate i thawhkikna, thawhkikna bel thawhkikna citciat hi. Ahi zongin ah hu, Jesu hong thawhkik ciangin ah, Jesu hong thawhkikna pen ama ading hi zenzen lo in ah, nang le kei ading a hong thokik hi zen ve aw. Khut beng a Topa in phat ziau, i phat ziau leuleu diam. Praise the Lord. Tua ahih manin ah hih lai mun sanah bang lim gen nuam lai i hiam cih leh, dena i sim masak Johan a lian 11 a neu 25 maw, dena i sim masak. Hehpihna tawh dingto dih ni, dingto dih ni, dingto zeizai dih ni, dingto zeizai. Hong zui vo maw, hehpihna tawh. Hong zui vo leh, keimah in thawhkikna le nuntakna ka hi hi. Kei hong um mi a sih hangin a nungta ding hi. Khutbetna tawh Topa in phat ziazia ni. Halleluiah. Tua i Lai Siangtho kei let hih bang hih Lai Siangthote zongin ah a tampi takte i Lai Siangtho a tampite ah, a cih dan khat goal tak lo, goal tak lo ei ve, goal tuen tak lo ei ve. A iang ZIV in ah i gen nop pen goal mahmah ei ve. Bang hiam cih leh, Manglai a, I am, I am the resurrection ci ei ve. Ei pau in khia lehang bang hiam cih leh, kei pen thawhkikna ka hi. Thawhkikna ka hi, ci sin vua le hehpihna tawh. Thawhkikna ka hi. Kua in ci hiam cih leh, Jesu in ci hi. Mary, Martha, Lazarus te tawh a kimuh laitak a gen ahi ve, Jesu in ah. Mary le Martha te i sanggampa Lazarus si. A iang in ah Mary le Martha te i amau i sanggampa a sih ni bangzah sawt ta ci, ni li. Ni li a sawt khit ciangin ah Jesu ni li zekai ci lai ve Lai Siangtho. Ni li zekai in ah hong tun ciangin ah Pasian in vangliatna, Jesu in ama vangliatna tawh deihtak a Lazarus hong thawhkiksak ciangin ah, hih lai mun sanah bang ci hiam cih leh, Mary le Martha te kiangah bang na gen hiam cih leh, I am the resurrection. Kei pen thawhkikna ka hi hi, ci hi. Kei pen thawhkikna. Bang a cihnopna hi tam? Kei mi a thokiksak cih ciang hi lo. Can you think a little bit more? Na na ngaihsun o. Na na ngaihsun o. I am The resurrection. Kei pen thawhkikna ka hi hi. A yang a nasep pen bang hia? Lazarus, come forth. Hong paikhia uh ci a, ama sep pen Lazarus a thokiksak ahi ve. A thu danin ah ngaihsun lehang, kei pen Lazarus a thokiksak, misi thokiksak hing ci ziau thei ahi ve. A yang i Lai Siangtho sung bang ci? Kei pen thawhkikna ka hi hi. I ci dia khat vei nu, khat nih thum ci ni ei. Kei pen thawhkikna ka hi hi. A bang hang hi tam? Thawhkikna ka hi. Na tu vua le hehpihna tawh. Bang hang hi tam? Kei pen thawhkikna ka hi hi ci. Bang hang cih tawm khat kikumsuk dih ve. Tena i Lai Siangtho simna khat mah ahi. Thessalonica masa a lian 4 a neu 13, 18 hi na, a yang 14na hong sim leuleu ning, na na ngai leu cin. Hehpihna tawh hong zui vo maw, i zuih ciangin ah tawm khat kingaihsun zaw deuh in ah. Hong zui vo le hehpihna tawh. Eite in Jesu si a thokik zo hi ci-in i um hi. Tua ahih ciangin ama sunga a ihmu khinsate Pasian in Jesu tawh hong tonpih ding hi ci-in i um hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Khoi, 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 khut beng zia dih ni, khut beng zia dih ni. A Manglai a na na sim leu cin maw? Manglai a na khat a sim tenah. Hih lai mun sanah, those who believe in, in ci ve, in. ZIV in ah hoih taka na na lek ci ni maw, tua ka gen nopna na na lek kha in ah. Believe in me, ka sungah a umte ci ve. I Lai Siangtho dang tuamtuamte bel a danga na na lek un maw. Hih lai mun sanah, those who believe in me, kei sungah a umte ci ve. Kei sungah a umte. Tua lai mun sanah bang ci hiam cih leh, a nunung lamah sim lehang, believe in me cih cianga, khit cianga, who die in me. Kei sunga a site ci ve, kei sunga. Na na ngaihsun ro, tawm khat hong thuk lut tek pian ding hi. Kei sunga a umte khatna maw. Nihna bang ci, kei sunga a site. Hehpihna tawh hong zui vo. Kei sunga a umte. Kei sunga a site. Lai Siangtho mun khat hong sim leuleu ning maw. Dena i sim. Dena i sim Rom laikhak a lian 6 a neu 4 hong sim leuleu ning. Hehpihna tawh hong zui vo maw. I Pa vangliatna tawh sihna panin Khrist a kithawhkiksak mah bangin eite zong nuntakna thak i nuntak theih nadingin tui kiphum ciangin amah tawh kiphum khawmin a si khawm i hi hi. Tuni pen i gen nop bang hiam cih leh, kua si hiam khatna maw? Who? Nihna ah, tua sihna hangin ah bang piang hiam? Bang piang hiam cih leh, tena i kikupsukte hi. Jesu sungah i up ciangin ah khatna, nihna ciangah Jesu sungah i sih ciangin ah ci. Nihna maw? Thumna bang hiam cih leh, Jesu sungah a umte, Jesu sungah a site pen Jesu tawh kibang innkuan khat suahna ci. Halleluiah. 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 Hih thu pen kong gen siset a tai dikdek dong pen hong gen teitei ding ka hi. A taisak dih pen eimau mah hi ve. Halleluiah. A tai mateng deihtaka, tai cih cianga a min mateng ka cihnopna maw, a min mahmah dong hong gen teitei ding ka hi ve. Tena Lai Siangtho simna, I am the resurrection. Kei pen thawhkikna ka hi hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thakte zong a tho tampi tak om hi. Ahi zongin ah Jesu hong thawhkik ciangin ah kei pen thawhkikna ka hi hi ci-in ah Rom laikhak sung i sim ciangin ah kei sungah a si, kei sungah a umte, kei sungah a site tuiphumna kei tawh a sikhawm a kivuikhawm hi a ci hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu sungah na up ciangin ah, Jesu sungah na kivui ciangin ah, Jesu tawh a thokik thei pan ding na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 9-na bang ci? Jesu in ah, "I am the door." Ahih kei leh, "I'm the gate." Kei in ah kongkhak ka hi hi ci. Kongkhak. Kongkhak. Kongkhak nong ci dia. Kongkhak. Kongkhak kong ci vua le hehpihna tawh. Kongkhak. Jesu in ah, "I am the gate." Kei pen kongkhak ka hi hi ci. Hih thu tawh ka ngaihsut tuah ciangin ah bang danin ngaihsun ka hiam cih leh, Jesu hong thawhkik ciangin ah tua Jesu i thawhkikna pen kei a dingah kongkhak hi mawk ve ci ka hi ve. Bang dan a kongkhak? Amah tawh, ama sungah ka up ciang, ama sungah ka kivui ciang, ama sungah ka thawhkik ciangin ah, thawhkikna cih pen kei a ding kongkhak hi lo maw ci a ngaihsun ta ka hi ve. Halleluiah. Mary le Martha te Jesu pen ngai mahmah hi ve. Jesu pen ngai mahmah. Jesu tawh kilawmta mahmah hi ve Lazarus te. Jesu tawh kinai nuam kei. Jesu tawh amau lunggulh mahmah hi ve Bethany ah a omna ah. Jesu bang khualzin le zong amau Jerusalem khawng kheng in ah amau khua ahi lo khua khat bang lup hun phial mah le giah hun phial mah le kheng in ah Bethany ah a giak phei ahi ve Jesu pen. Jesu in ah Mary le Martha te kiang dong, "Pasian vangliatna kei nong um uh hiam?" ci hi ve. "Kei nong up uh leh Pasian vangliatna na mu ding uh hi," ci. Pasian vangliatna. Ki-it mahmah cih ciangah pumkhat suahna hi ve maw, pumkhat suahna. Mary le Martha le Lazarus te a ki-it mahmah le pumkhat suahna. A hiangah Martha te Mary te na bang gen hiam cih leh, "Hi mah hi. Hong um mah ing, zong hong it mah ung. Ka inn ah zong hong tamtam teh. Ahi zongin ah tua thawhkikna, Lazarus hong thokik ding a cih pen ni li phata zong uih ta ding hi, namsia mahmah ta ding hi. Thokik ding a cih pen ni tawp ni ciangin ah mi khempeuh a thawhkik ciangin ah thokik ding cih um mah ung," ci hi ve. A hiang Jesu in bang ci? "Ni tawp ni ciangah thawhkik ding a ci hi lo. Tu mahmah in ah kei nong up uh leh kei pen thawhkikna hing cih nong up uh leh na sanggampa hong thokik ding hi," ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang tuni hih Pasian kammal khat kong gen nopna, Jesu pen thawhkikna hi cih pen i up leh amah tawh pumkhat suah ding kisam e. Amah tawh pumkhat suah ding kisam. Tua ciangah Jesu hong sih, hong kivui, hong thawhkik ciangin ah hun khat lai-ah pen sihna cih pen mihingte in a kilel mahmah hi ve. Kumpite nungah Sia Hau Thang in bang Princess Diana thu gen kei ahi ve maw. Kei bang Princess Diana pen thei mahmah. England kumpi pa i a lawm ngaih ci nem, a zi zong hi na, amau kikhen ahih ciang a lawm ngaih dan a zi Diana. Amah bang pen Sia Thang genna, pasal khat bek tawh lupkhop ding min pammaih sa ci cianga li le nga tawh lumkhawm hi ci hi maw. Hoih kisa mahmah, kipakta. A yang a tawpna bang ci, si veve hi ve. Tua cianga leitungah kumpi minthang tampi takte bangin ah bang hiam cih leh, na tuamtuam, power zong nei ei, sum le pai zong nei ei, a yang amau zawh loh pen bang hiam cih leh sihna kizo lo ahi ve. Sihna kizo lo, sihna pen kikihta. A diakdiak a, ei lam diakdiak, Kawlgam lam diakdiak a bang pen han cih khong pen kilip khap pha deuh ahi ve maw. Kilau, i lungsim khat ah kilau pian ahi ve. kilipkhap. Ahi hang USA ten bel amau han pen i khuasung khua koih mawk in maw. Kibang lo. Ka cihnopna bang hiam cihleh sihna pen sihna guak a om leh lipkhap huai lauhuai. Ahi zongin ah Jesu sungah i sih ciangin ah tua sihna pen hong hoih kik zen ve aw. Sihna pen hong hoih thei kik. Jesu le Peter kimu in ah Jesu in ah Peter kiangah bang gen hiam cihleh, tu zawh sawt loin, Matthai lian 16na, tu zawh sawt loin ah Jerusalem ah pai ning in ah siampi liante zongin ah tua taka thuneite in ah hong that ding hi. Peter kiangah ci. Peter kiangah cih ciangah Peter in, "Eh, Topa, nang tungah tuate piang peuhmah kei hen o," ci ahi ve. "Sihna peuhmah piang peuhmah kei hen o," ci ahi ve. Ahi zongin ah Jesu in ah Peter kiangah bang ci a? "Back up. Kikin in, nungkin in, Satan," ci mawk ahi ve. Bang hang ahi tam? Sihna pen, Jesu i sihna le Jesu sungah i sihna pen, Peter in ah ama ngaihsutna ah mihing tawh sihna pen a hoih lo a ngaihsun ahi ve. Ahi zongin ah Pasian, Jesu in ah ama sihna pen the most beautiful event. Jesu i sihna pen na a hoih teng khempeuh laka a hoih penpen hong suak zen ahi ve. Jesu i sihna, Jesu i sihna. Peter i ngaihsutna panin ah amah pen a it lua. Jesu, si peuhmah lo ding, nang si lo ding, nang sihna ka si ding hi a ci lai ahi ve maw? Nang si lo ding. Ahi zongin ah Jesu in ah tua sihna pen hoihsa lua. Bang hanga hoihsa? Bang hanga hoihsa? Sihna pen hoihsa lua, bang hanga hoihsa lua? Nang le kei a ding hi zen ahi ve. Nang le kei a ding ci vo, hehpihna tawh. I khup nading lam hi ta hi, hehpihna tawh dingto ni maw? Jesu sungah sihna pen hong hoih ta hi ve. Bang hanga hoih? Eite a dingin ah sihna pen hong hoihsak Jesu i sihna hi in ah. Bang hang? Jesu i sihna hangin ah ama sungah ei pumkhat suak thei ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Peter bangin ah, "Si lo e, Topa, nang si lo ding, nang hong kibawlsia peuhmah lo ding," a cih laitaka Jesu in ah, "Satan, kikin in," ci mawk ahi ve. "Nauhso in," ci ahi ve. Bang hang? Jesu i sihna, Jesu i resurrection, Jesu i sihna le thawhkikna pen ei a dingin ah kongkhak bang hi ven. Kongkhak bang hi ven. Hih biakinn ah i pai cianga kongkhak lut a, kongkhak tawna kilut thei pan ahi ve. Kongkhak om vet kei le koici lut ding ei teng? Ha? A tungkhuh a bel ko Sia Tuanpu tawh kah ngei in maw? Hih tungah amah bang hih biakinn i lei cil lai-a maw? A tungkhuh i khek dingah ko tungah kahto inah, tua hong nusia khin pa Floyd tawh kahto inah, Sia Tuanpu bang muh nop tuaituai zizen e, nuai pan en le. Kongkhak i tot cianga hih biakinn sung kitung thei pan ahi ve. Jesu i sihna le kivuina le thawhkikna zong ei a dinginah kongkhak bang hi. Tua hi cianginah sihna peuhmah ei a dinginah hoih lua ta hi. Tua maninah kivuina peuhmah zong ei a dinginah hoih lua ta inah, thawhkikna zong mite i thawhkikna maimai ciang hi nawn lo. Jesu tawh a thokhawmte hi ta hi hang. Sihna, kivuina, thawhkikna. Tunah ding, kei zong ding, kei ca ding suak lai ni maw? A yang a haksa mahmah zong na tu leu cin zong kingahsa. Hinah Rom a khup nading lam ka cih mah banginah Rom laikhak tawh khup nuam ka hi ve. Rom laikhak a lian 6na sungah bang ci hiam cih leh, Jesu min tawh Jesu sungah a kituiphumte pen Jesu tawh si inah, kivui inah, thokikte hi ci mawk ahi ve. Tuni pen tua khauh tak hong gen nuam hi zaw ka hi ve. Jesu i tua a sihna a gen ziau hi lo. Kua si hiam cih pen thupi, tua i tel ding thupi. Nihna ah kua si cih ciang bek hi lo inah, Tua sihna pen bang hiam? Ei a dingin ah kongkhak bang hi. Kongkhak hi ciangah bang ci? Jesu i sungah a kilut thei ta hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Music teng kahto kawm unla, Topa tungah ki-ap ngiat dih hiang. Who die or who has risen is the most important. Kua thokik, ahih kei leh kua si, ahih kei leh kua thokik cih pen thupi mahmah hi. Tua sihna pen bang hong hisak ahia? Thawhkikna le bang hisak ahia? Bang hong hisak hiam cih leh ei a dingin ah kongkhak bang hi. Bangci danin maw? He, kongkhak hi in ah Jesu sungah i lut theih nadinga kongkhak hi. Halleluiah. Paul in ah bang ci? Jesu thawhkikna om kei leh ka thugen khempeuh uh, it's nothing. It's nothing. Jesu thawhkikna om kei leh ko thugen khempeuh a mawkna hi ci hi Paul in ah. Jesu thawhkikna hong om ciangin ah ei zong inn sungah lut thei ta hi ve. Kongkhak ah tawn thei ta. Because Jesus says, "I am the door." Bang hang hiam cih leh Jesu in ah kei pen kongkhak ka hi hi. Halleluiah. Mun khat ah bang ci lai? "I am the way." Kei pen note i lampi, note i ton nading lampi ka hi hi. Tua lampi in ah koi teng hong tun ding maw? Koi teng hong tunpih ding ahia? Vangam bek hi lo in ah Jesu innkuan sungah hong lutpih ta ding ahi ve. Halleluiah. Jesu innkuan sungah hong lutsak. Sihna, kivuina, thawhkikna hi zen ve aw guai. Full gospel i cih pen tua hi ve. Full gospel. Lungdamna bucing. Bucing i cih pen tua hi ve. A bucing. Sihna ciang hi leh bucing nai lo. Kivuina ciang hi leh zong bucing nai lo. Thawhkikna, sihna, kivuina, thawhkikna, lungdamna bucing om pan hi. Halleluiah. Khut i beng diam, khut beng zia dih ni. Lai Siangtho sungah misi zong tampi tak om. Mi kivui zong tampi tak om. Mi thokik zong tampi tak om. Ahi zongin ah Jesu pen tua mite tawh kiteh thei lo in ah Jesu mahmah hu, Jesu mahmah hong thawhkik ciangin ah ei a dingin ah ama sungah i lut theihna lampi hong bawlsak hi zen ve aw. Jesu min tawh i kituiphum ciangin ah, Jesu min i lak ciangin ah, tui lakah i kidiahsuk ciangin ah, Jesu i sihna sungah a kigawmsukte hi hang. Lampi a tawnsukte hi hang. Tui lakah i kidiah ciangin ah, kidiah sawt diah lo in ah, i thawhkik mah bangin ah Jesu tawh si kivui i thawhkikna hi pah a, bang tawh tho? Nuntakna thak tawh tho hi hang. Halleluiah. Tua nuntakna thak pen kha ngahna zong kici pah hi. Kha ngahna. Tena i ah sanggampa Khai Piang in deihtak a hong gen ahi ve. Kha na ngah kei leh Jesu tawh kisai lo ding hi ci. Ken thukim mahmah ka hi ve. Jesu min tawh na kituiphum ciang, hi ziau ei cih ciang hi lo. Na thawhkik kul ding e. Na thawhkik kul ding. Bangci thawhkik ding maw? Nuntakna thak tawh thawhkik ding. Amen. Nidanga teep le muam lamah kizo lo na hih leh, tunah damdama na kizawh kul ta ding e. Na ngeina mah na batbat le bel tawmkhat na ngaihsut kul veve hi ei. Pawlkhatte bel Paul uh banga maw, a vom le kanga kikhek ziau cih zong om thei ahi ve. Kilaihval maw? Ahi hanga pawlkhatte pen damdama kikhek cih zong om, kikhel toto, khang toto cih zong om thei. Ahi hanga a tawm penpen pen bang hiam cih leh, na nuntakna lui pen na bawlbawl, a hoih lote na bawlbawl cianga kisuanna beek nei ding hi ci. At least you have to have that. Mawhna sung khawngah kingei na seh inah na om om leh pen bel a suak kik takpi mah, a tho kik takpi mah, hoihtaka tho kik takpi mah na hiam cih kul e. Pu Buai i gen khat pen bang hiam cih leh, a nungtolh khawng hong om kei cianga pawlpi sungah, ehei, i misi vuipa pen a si taktak lo a vui kha dan hi ve maw ci. Si taktak kei le bang ci, a nuntakna lui teng mah ngah ding hi ve. Jesu min tawh na kituiphum ziauna tawh ama khan ci bang om lo hi. Nuntakna thak tawh na thawh kul. Resurrection. Thawhkikna Jesu i lampi na tot kul e. Tua ciang tuni pen a special takin ah khangnote usapi ni. Tua khit ciangin ah Pasian i piakkhong Kha Siangtho baptisena na ngah nai kei leh tuni nang ni hi. Tuni pen nang ni hi. Jesu min tawh na kituiphum nai kei leh tuni nang ni hi. Siate upate na na gen un. Jesu min tawh kituiphum un. Bang hang? Jesu min tawh na tuiphum ciangin Jesu tawh sihna, kivuina, thawhkikna, Jesu tawh pumkhat suak. Jesu i paipaina ah tungta ding cihna hi ve. Peter i theology, Peter i theology ci ni, ama Pasian thu theih dan pen, aw Jesu, Jesu a sih ma, Topa, nang sihna si ding kei, na paipaina pai ding. Bang hang? Jesu tawh pumkhat suak nuam, Jesu ngai lua ahih ciangin. A hiangah bang ci? Teltak nai lo, Pentecost ni tung nai lo, cia teltak nai lo. Jesu tawh sihna, Jesu tawh omkhopna pen koi-ah om taktak hiam cih pen aman Pentecost ni hong telta ahih ciangin, aw, Jesu tawh sihna, kivuina, thawhkikna pen Jesu min tawh kituiphumna, Rom a lian 6-na, Rom a lian 6-na i sim maw? Tua hi mah ve ci hong telta ahih ciangin, Sawltak a lian 2:38-na, na mawhnate uh kisik kik unla, mi khempeuh Jesu min tawh kituiphum un ci hi ve. Jesu min tawh kituiphum le bang cih ding? Jesu tawh pumkhat suak ding cihna hi ve. Tuni thawhkik ni tua i lemlawh kul hi, i lemlawh kul. Tua bek i lemlawh kul e. Tua i tel mahmah kul e. Gupna ngah kician taktak nai lo i om leh, Jesu min tawh kituiphum nai lo i om leh, tuni pen nang ni hi, sanggam aw. Kha ngah taktak nai lo, a kician nai lo na om leh, tuni pen nang ni hi, zum ken. Thawhkikna ah ama i Pasian i hoihna khempeuh om hi. Na damlohna, na cinatna khempeuh, na ngaihsutna hoih lo khempeuh zong si khin ta, nuntakna thak tawh thokik thei hi teh. Na dam kei leh zong a mai-ah pai inla, Topa lunggulh mi, a diakin a khangnote zongin ah, a kuamah peuh ci ni maw, a mai-ah ki-apna khat nei ding hi hang. Damna mang pai un, Topa nong lawn leh tuni nang ni hi, sanggam aw. Kamtuam pau ngah nai lo na om leh zong a mai-ah pai phei un tuni. Siaten thu ngetsak ding, upaten thu ngetsak ding hi. Thawhkik ni-a tua i lemlawh ding pen ken ka lunggulh mahmah hi. Matthai lian 26, Matthai lian 20 a neu 21-na. Nupi khat in ah Jesu hopih. Jesu hopih in ah Jesu vanglian sa. Tua ciangah aman a ta nih nei in ah, a tate zong deihsak lua. Jesu tawh pumkhat suak nuam, suaksak nuam lua. Tua ciang Jesu kiangah aman hopih in ah, tua nupi nu in ah, Jesu aw, na gam na luah ciangin ah, na gam na luah ciangin ah, ka tapa khat pen na taklamah tusak inla, khat pen na veilamah tusak in. Jesu in bang ci? Tua leh, no, ka dawn tuikha dawn thei ding maw, dawn zo ding maw? Tua leh kei paipaina ah pai zo ding maw ci. Peter in ah, dena i Lai Siangtho simna, Jesu, nang i sihna si ning, nang i paipaina pai ning cih pen koi hong tangtung hiam cih leh, sawltak laikhak sung hong tangtung ta hi. Koici dan hong tangtung? Jesu tawh pumkhat suahna ahi, Jesu min tawh kituiphum in ah, Jesu i lampi, the footstep, Jesu i a khema, a khema a tawnte hong suakta mawk ahi ve. Jesu tawh pumkhat suahna hi tua. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah, i lungsim hoih lote damna mah kipai nuam ta hi. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah, i mitmuhna hoih lote damna mah kipai nuam ta hi. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah, Jesu i duhte, Jesu i dawnnopte bek mah kidawn thei, kine thei ta hi. Praise the Lord. a mailamah ki-ap dingin hong pai phei un. Hong pai kawmkawm lel un. Ki-ap dingin hong pai un. Naupangte, khangnote hong pai un. Tuni pen nang ni hi. Zum kei un. A dam lote zong a mai-ah hong pai un. Topa in na nuntakna hong puahpha nuam hi. Thawhkikna i letsong pen Topa in tuni-in a thakin hong pia nuam hi, pawlpite. Lai nih bangin na ki, lai nih lai thum bangin maw, ya, siate le upate hong pai theih nadingin ah. Kamtuam pau ngah nai lote zong thu hong kingetsak ding hi. Lai khat, lai nih, lai thum, lai li bangin ah na na om vo. Siate in hehpihna tawh thungetna tawh hong huh le uh cin, upate kuamah peuh ci ni maw, thu na na ngetsak un. I tate, i naute thawhkik ni thupha tua dena i cihte pianthakna man ngah taktak dingin ah Topa in tua hong lemlawhsak dingin ah i lunggulhna hi. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khempeuh kong zuan laitak un. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Topa aw, ka sung hong luah in, nang sungah lut hong. Nang kong piak, piak laitak. Topa aw, kong bia uh hi. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat in, na khempeuh, na khempeuh kong zuan laitak un. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Topa aw, lungmuang e. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Oh, Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong piak, piak laitak un. Na maipha, na maipha hong pusak pen in. Na maipha hong pusak pen in. Na maipha hong pusak pen in. Nang kong piak, piak laitak un. Salamte, Jesu tawh pumkhat suahna. Jesu a cih kongkhak, amah pen kongkhak hi a, tua tawnin ah na lut nop leh Jesu tawh pumkhat na suah kul ding hi. Tua Jesu tawh pumkhat na suah theih nadingin ah ama sihna na sih kul hi. Ama kivuina na kivui kul hi. Ama thawhkikna na thawhkik kul hi. Jesu tawh na kivui, na si, na kivui, na thawhkik ciangin ah amah tawh pumkhat na suak ding a, ama omna na om thei pan ding hi. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah Jesu i etnopte bek ki-en kha ta hi. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah Jesu i painopna lampite bek a kipai thei ta hi. Jesu tawh pumkhat i suah ciangin ah Jesu a sih leh zong ei zong a kisih hi ta hi. Jesu a thawhkik leh zong ei zong a kithokik hamphatna a kingah ta hi. Kingaihsun pha un. Zongsatna hoih lo tuamtuamte khong i neihna pen sisak ta ding hi hang, vuicip ding hi hang. Topan sihna nangawn zo zo hi lo maw? Tua leltak na ngah dingin ah Topan hong zawhpih zo lo mahmah ding hi. Tua leltak na ngah dingin ah a haksat mahmah hangin ah Topa ding baih mahmah lel hi. Na nuntakna tuni-in ah a thakin ah Topa aw, na thawhkik ni ka muakna un ah letsong hong pia in ci-in thu na ngen in. Topa, tua mahmah vuicip nuam ing. Nuntakna thak tawh hong laihsak inla hong thokiksak in ci-in ah na ki-ap in. I om omna ki-ap ding hi hang. A nungate, a lai-ah, a veka, mai-ate zong ki-apna na lungsimah khat maw nih maw thei keng. Na ki-ap in. Tuni-in ah Topa na nuntaknate nuntakna thak tawh hong thosak kik ding hi. I nuntakna kihuai mahmahte, namsia mahmah, si han sunga omte pen thawhkikna keng nawn lo ding hi hang. Sihna kivuina a zangkhawmte ahih mah bangin ah, a thokikte ahih mah bangin ah, tua deihtakin ah ki-apna nei ding hi hang. I vekpi in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah, halleluiah. Na thawhkikna, nuntakna thak Topa nong guatna, na letsong Topa, hih lai mun sanah Topa ka nuntaknate hong kilangsak in Topa. Ka hoih zawh lohnate hoihna tawh hong laihsak inla, ka namsiatnate uh nangma kha namtuina tawh hong guatsak ta in Topa. I Topa hong itna lian hi na lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. I Topa hong itna lian in a lawmlawm. I Topa hong itna lian in a lawmlawm. Hoihna khat zong nei lo i hi lai hi. Itna sisan hong luangin a hong tan ta. A tan hong bawl lamdang e, a hong itna. Sisan, tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Eima utdana, eima utdana om in leng zel a. Ama i hehsan lai a hong it pa. Na pilsanna i hong sawm hi lai lai. Halleluiah. Hong itna dang a om lo e. Tua sisan ahi ka lungnuam a kimna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a si Satan hong luahpih a, kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte it bangin aw, i mawhna liamnate hong damsak ta. I mawhna liamnate a damsak ta. Aw, mi teng dia itna lui Topa in hong lui lo. Mi teng dia itna lui a hong luang. A dawnte ding damna lui tui Topa in hong luangsak. A dawnte ding damna lui a hong hi. Oh! Tua sisan ahi ka lungdam a ginna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Mihingte hong itna bangin, mihingte it bangin aw a hong thuak a, i mawhna liamnate Topa in hong damsak. I mawhna liamnate a damsak. Oh, a dawnte ding damna lui a hong hi ta. A dawnte ding damna lui. Oh. Tua sisan ahi ka lungdam a ginna. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungdam a ginna. Oh. Tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Amen. Kei a ding aw ka damna tua sisan. Tua sisan ahi ka lungdam a ginna. Tua sisan ahi ka lungdam a ginna. Oh, tua sisan ahi ka kisap theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luangkhia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Sanggamte, Topa kammal na za khin hi, i za khin hi. Nuntakna thak i ngah theih nadingin ah Jesu tawh pumkhat i suah kul hi. Jesu tawh pumkhat i suah theihna pen amah tawh sihna kivuina le thawhkikna hi. Amah tawh sihna kivuina thawhkik cih ciangin ah Jesu na up khit ciangin ah Jesu min tawh na kidiahsuk, na kituiphumna le na thawhkikna a thakin ah na nuntakna pen tua kici nuam ahi. Tua tawn lo a kongkhak, tua kongkhak tawn lo a Jesu innkuan sungah lut thei lo ding hi teh. A hun om lai-in ah ngaihsun inla khentat in. Tua pen tuni-in ah Pasian in ah hong piak thawhkik ni i letsong a lian penpen ahi hi. Thawhkik ni letsong a lian penpen hi. Na nuntakna a sia mahmah nuntaknate Topa in a hoih mahmah hong nungtasak thei hi, hong thokiksak thei hi. Zongsatna hoih lo tuamtuamte nusia ta in. Damdam a kikhek toto ta in. Na mawhna lui-ah nuamsa sa nawn ken. Jesu tawh a thokik na hi takpi ding kisam hi. Jesu tawh a thokik takpi ding kisam hi. Letsong a lian penpen hi tua in ah. Tua sangin ah letsong lianzaw khat zong om lo hi. Jesu tawh pumkhat na suah nop leh deihtakin ah tua bangin ah kalsuan in. I vekin ah i nuntakna kipuahphat kul ta hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan hi. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw damna. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. I khut siangthote khatvei lamto lai ni, tua sisan hi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross, Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Tua sisan ahi. Tua sisan ahi ka lungnop a kimna. Tua sisan ahi ka kisat theihna pen. Calvary Cross a sisan hong luang khia. Kei a ding aw ka damna tua sisan hi. Topa, nong itna lian mahmahte kote in ka tangkha uh a, kote adingin si-in kiguin a thokikin, a thokik nuntakna, a kikhel nuntakna, a kibawlthak nuntakna, nangmah adingin a nungta ngiat ding nangman si-in kiguin thawhkikna thupi tak Topa tun ka tankhak man lungdam hehpihna kong phat uh hi. Amen. Tuni hong pai na tate khempeuh Topa tuni-in a lamdangin a mawkna ciah vet lo a Topa na ta kammalte na thu Topa deihsak taka hong gente kote lungtangah nuntakpih bek tham lo a ka zuih theih nadingun na tate tungah thupha nong piak nong gualzawhpih nang le ka hun a kipat a kipan tawp dong nong gualzawhpihna lungdam ko kawmin eite hong it a, a sisan tawh hong lei a, hong si a, hong kiguang thokik i Topa, Kha Siangtho tawh hong pai i Topa Pasian hong itna le Kha Siangtho i nopsakna, Kha Siangtho tawh nuntak kikhelnate in eite le upna innkuanpihte tungah leitung a bei dongin na khua mi Jesu a min a thakin om den ta hen. Lungdam ei le Topa in minthanna tang hen aw le.